Vantungah minam neu tuamtuam cihte a om lai diam? Vantungah minam neu tuamtuam cihte a om lai diam? Tuhun tangtawng a kipan zong hi in, tuhun dong mah leitungah minam liante in ah minam neute beisak mang nuam cih khat pen a om den hi. In tua minam neute a beimang theih nading un ah cian lampi tuamtuam zong hi. Pawlkhatte in ah zum le hiam zang in ah tua minam neute a beimang nading a, a bengmang, a thatmang om a. Pawlkhatte leuleu in ah zum le hiam tawi loin pilna suang hoh ci ding hiam? Gentehna in ah paunam, minampi zawte pau deihtaka ultungsak in minam neute zong tua pau a pau teitei nading vua vaihawm in, tua le bang lo teng tawh pau tawh kizom a, sumbawl paibawlna a kipan pilsinna na khempeuh hong kizom to. Tua cianga nakpitaka huzap sukin minam neute in ah thuak zo nawn lo hoh ci ding hiam? Tua hi cianga minampite pau hong thei uh in, tua lakah hong kihel uh in, amau pau hong thei nawn lo in, tua dana a nam lian a sisan in bei lo hi mah taleh, a mi ci-a amau pau tawh a pau setset lai ci-a om khol nawn lo a, tua bang teng tawh minam a beibei zong pawlkhat om hi. Pasian i tatziate en lehang bel minam neu minam lian cih hi masa kei in ah, Pasian thu a mang lo milim biate bel pawlkhat a gamtat, a sia lua mahmah pawlkhatte bang bel Pasian in ah a beisak sitset mah ahi hi. Lai Siangtho sungah minam pawlkhat om nawn lo hi, a bei khin uh hi. Bang hang hiam cihleh Pasian thu a man loh luat hang uh hi a. Ahi zongin ah Pasian in ah minam khat a beisak hangin a dang a thak zong omsak maw, minam tam mahmah, tam mahmah in ah paunam zong leitungah tam mahmah cih i theihsa ahi hi. Tua hi in vantung i tun ciangin tua i minam tek mah i keng diam, i pau tek mah a keng diam, minampi, minam neu cih bang om lai diam cih dotna ahi hi. Hih thu tawh kisai i lung i kikup suak ma hi in ah bang phawk masa leng ut i hiam cihleh Topa Jesu ngiat. Topa Jesu pen Pasian Tapa hi a, leitung mi khempeuh a gumkhia ding a hong pai ahi hang Judah-te hi. A sih ma-in Judah hi a, a thawhkik khit ciangin zong Judah-te mah hi. A sih ma Judah-te hi in a thawhkik khitte Zawmahte suak tuan lo hi. Gentile-te suak tuan lo hi. A sih ma Judah hi a, a thawhkik ciangin zong Judah mah hi. Judah bawng panin ah humpi kici a, tua pen a tawntung a pai ding ahi hi. Kilakna sung bangah en lehang Judah khang pana Judah humpi ci maw, ahih kei leh Judah suan, Judah beh sung pan ci a hong kigen ciatciat hi. Vantungah Israel-te beh 12-te i min om ding tua kulhpi ah, mate, kulhpi tawpha ah tua dante om ding ci-in ah hong gen hi. Israel beh 12 ci-a a behbeh a om lai, ahih teh minam om to lai, Israel sung nangawn ah zong a behbeh a om to lai ahih teh vantungah minam tuamtuam i minam hihna bangbang in ah om pha mahmah lehang kilawm hi. I behbeh in i om lian diam bel thei khangin, ahi hangin ah i pau i minam khawk bang zahzah ciang minam khat hi ding hiam bel thei khang. Gentehna in a tunga mi 1000 pha in tua 1000 teng kithehthang in ah minam ngang suak, a omna uh kibat loh teng tawh a pau zong damdam ang kibang lo in ah kum 200 kum 300 khit ciang ang kilamdang sim mahmah cih pian khawng om toto in ah minam kikhen dan bel. Ahi zong a huamin i et teh minam nam vantungah om lo ding hi. Jesu Khazih Judah hi a, a thawhkik ciang Judah hi a, tuhun tu laitakin zong Judah mah hi in ah, hong pai kik ciangin ah zong David tapa, David tokhom a tu ding Judah humpi mah in ah hong pai ding hi. Vantungah zong Judah beh 12-te min mah om sitset ding a, tua bangin ah kivaipo ding hi hang. Nungzuipite bangin ah zong amau tokhom tek a tu in Judah beh 12-te thu khen ding ci-in ah Topa Jesu in a genna zong om hi. Tua hi in vantungah tua dan a minam nam neu in lian ta leh minam nam in ah ki-om pha mahmah leh kilawm hi. Kilakna lian 5 a neu 9 le 10 sim lehang zong tua tengah kilang mahmah hi. Bangci hiam cih leh a neu 9-na ah, amaute in la thak khat sa uh a, nang in laizial a la ding le ciaptehnate a phelkhia dingin na kilawm hi. Topa Jesu a ci uh hi. Bang hang hiam cih leh thahna na thuak ngei zo a, minam khempeuh, pau nam khempeuh, mi khempeuh le gam khempeuh lak panin ci maw, minam khempeuh, pau nam khempeuh ci, mi khempeuh le gam khempeuh lak panin Pasian adingin nangma sisan tawh kote nong tan khin hi. Kote Pasian adingin kumpite le siampite hong suaksak zo na hih manin leitung ka uk ding uh hi ci. Tua hi in ah leitung a uk ding siampite, kumpite om ci. Siampi khat bek ci lo, kumpi khat bek ci lo, kumpite, siampite om ahih ciang a gamgam a, a minam nam a om to lai ahihna kilang pha mahmah hi. Tua hi in a tungah en kik lehang minam khempeuh, pau nam khempeuh ci. Minam sungah zong pau a kibang lo om to lai hi. Tua hi ciang hih in ah hong huam toto lai. A nunung lam pan en kik lehang, gam khempeuh ci maw, gam khempeuh, gam tuamtuam, gam khempeuh, tua gam sungah mi khempeuh om, tua mi khempeuh sungah minam tuamtuam om, tua minam tuamtuam sungah zong pau nam tuamtuam om suk, tua teng khempeuh a vekin ah vantungah, tuate i awte kisang khanin tuate in ah la thaksa ding uh ci hi. Tua hi in vantungah minam neuneute, pau nam neuneute zong om hi ci kimu thei hi. Topa Jesu in ah nungzuipite a kipan thumteng sawlna ah leimong donga pai ding, Jerusalem, Judea, Samaria, leimong donga pai ding, minam khempeuh maw, tua tengah kammal kizang zong, minam pipite a gen hi masa lo zaw lai phial in ah, ahih kei leh a gamgam ah a gen hi lo in ah, minam tuamtuam, ethnic ci mate, ethnos, ethnic ci a tua kammal pen tua, Mate lian 28 neu 19 na zong kizang hi in ah, tua minam tuamtuamte, tuate khempeuh tungah pai unla lungdamna thu gen un ci a hong sawl ahi hi. Tua hi in tuate lakah kipai takpi, tuate sung pana Pasian in ah piangthak dinga mi a seh om ci mai ni, mi awte hong piangthak mah uh hi. Tua hong pianthak uh ciangun ah minam tuamtuam i theih tawh i theih loh tawh tampi tak om a, tuate vantungah kikaikhawm in ah Topa min kiphatkhawm ziahziah ding hi. Tua ahih manin a tawpna ah, gam khat sungah omin, minampi, ahih kei leh minam khat a dingin minam neu ta lehang, tua ciang tua minam neu sung nangawn ah i pau a nam tuamtuam hi phial mawk ta leh, kuamah kisimmawh ding, kuamah kizahpih ding, kuamah kineu et zaw sang ding om peuhmah lo hi. I minam hihna, i gam, i minam hihna, i innkuan hihna, i pau, i hihna khempeuh Topa in ah thupi a sak a hong piak hi cih ding ahi hi. Tuate mah vantungah kimu a, tua awte khempeuh in ah Topa phat ahih manin, leitungah minam khat ahihna, pau nam khat i neihna, mi tampi tak pau kei phial ta leh zong, ei pau pen Topa hong piak hi a, tua ei pau hoihtaka i kep theih, i thupisak ding, i simmawh khak het loh ding leh tua i nu kam ahi mate, ei a dingin i first language taktak tawh Pasian i phat theih ding, tua pen nakpi takin ah thupi hi. Tua hi in vantungah minam neuneute om tham ding hi. Tua minam neuneute om dinga, tua khempeuh kigawm in vantung a tung Pasian tate, Jesu mote suak dinga, ahi zongin tua Jesu mote sungah mi vom zong omin, mi kang zong omin, nisuahna lam mite zong omin, mi naipakte zong omin, mi vom pian mialmialte zong omin, mi san pian mikmekte zong omin, leitung mi khempeuh i vekin ah kim ding hanga, minam tuamtuam kim ding hanga, pau nam tuamtuam om ding hi. Tua khempeuh pen a kibang lo, variety mahmah mate, a nam tam mahmah hi a, a hiang tua a nam tam mahmah tengin ah Pasian i hoihna, Pasian i thupina a lak hi zaw a, nam khat bek sangin nam tampi a hoih zawk zah khatin vantung pen minam kimna ahih manin ah, a hoih in zong hoih dinga, phatna late zong a zaknop in zaknop zaw lai ding hi ci-in ah, tua teng tawh hih dotna a dawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.